¡Bien, Guille! Joder, pero ¿por qué haces eso? De canastas. Que sacábamos. Mirando.
Ay, qué pena. Otra vez, este tío se lo quita más, joder. No fue a clase el día ese que le explicaron los pachos. Ese día no asististe a clase, ¿no? Bien, Nani. Venga, la última. Tira. Bien defendido desde el número 2.